Mari kita buka di Secret Box Patrick. Ayo SpongeBob, kita kasih misteri box ini ke atas daratan sana, ke Cifilme. Ayo SpongeBob, Cifilme menunggu. Patrick, tunggu aku. Ayo everyone, everything happy watching. Tada! Jadi guys, hari ini kita mau buka The Secret Box SpongeBob. Nah ini tuh gede banget guys kardusnya. Nah guys, kalau kalian pernah nonton salah satu episode SpongeBob, di episode itu tuh SpongeBob kepo banget, dia sampai ngebobol rumahnya Patrick guys, buat lihat kira-kira isi kotak rahasianya itu apaan. Dan sekarang kotaknya udah di sini. Tada! Aku nggak tahu kalau di filmnya tuh dia kayak enteng gitu ya, tapi di sini tuh berat sekali guys. Ini kira-kira isinya apaan? Nah sebelum kita buka, jangan lupa subscribe dulu. Sambil nunggu kalian subscribe, kita mau langsung buka. Let's go guys. 1, 2, 3. Kita buka ya guys. Jeng jedeng. Ada talinya guys. Jadi kalau kalian nonton di episodenya tuh dia juga ada kayak tali kayak gini, pas dibuka ternyata cuma tali beginian doang warna coklat. Tapi pas diangkat, di sini ada apa aja guys? Kita bakal buka satu-satu. Let's go. Nah guys, ini yang pertama ada Krabby Patty. Ini jadi Krabby Patty versi take away ya guys. Nih kalau kita bawa pulang, Krabby Patty tuh dikasih aluminium kayak gini. Biasanya kalau di Bikini Bottom kan pada makan di tempat. Ini kita take away guys. Terus kita juga beli yang small nih. Jadi ada yang big sama yang small. Biasanya yang small ini tuh dia main sama Mermaid Man sama Barnacle Boy. Dan kita cobain rasanya yang ini dulu ya guys. Coba gigit bersama-sama guys. Mungkin kalau yang ini karena buat kids ya guys, jadi rasanya tuh manis banget. Dan buat Krabby Patty yang asli ini nanti bakal kita buka di akhir video barengan sama resep rahasianya guys. Jadi ini kita simpen dulu ya guys. Lanjut ke makanan yang paling gak enak di Bikini Bottom guys. Ini makanan dari Cambaket. Tada! Ini kalian bisa lihat makanan dari Cambaket. Di sini ada yang Cambaket gitu, aku nggak tahu ini apa. Pokoknya tuh di Bikini Bottom semua orang tuh nggak suka, soalnya dia tuh terbuatnya dari kaos kaki, muntah ikan, sama dari gurita mentah. Jadi nggak ada yang suka. Terus di sini ada Camstick. Camstick ini lumayan naik ya produknya di Cambaket, soalnya pemandangannya bagus. Jadi orang-orang datang cuma buat lihat pemandangannya. Jadi kita mau cobain yang enak dulu ya guys. Yang Camstick. Tada! Ternyata bentuk Camstick seperti ini ya guys. Sebenarnya mirip banget sih sama yang digambar. Cuma katanya kalau kelamaan nih bisa meleot gitu. Sekarang kita mau cobain Camstick. Mirip kondok ya kalau dilihat-lihat guys ini. Aku juga nggak ngerti, tapi ini lebih banget kondok. Cuma rasanya lebih manis. Lebih manis sedikit. Ratingnya 3 buat ini. Lumayan. Lanjut kita bakal makan Cambaket. Di sini tuh tulisannya kita buka, terus kita makan pakai sendok. Enaknya sih ditambahin sama saus gitu. Oke, kita coba ya guys. Kira-kira rasanya gimana? Kita buka ya. Nah, ini makanan yang paling nggak disukain sama warga Bikini Bottom. Mungkin mereka nggak bisa beli soalnya keras banget kali ya. Nih. Tada, dalamnya ini beef, katanya sih beef ya. Kita coba guys. Tada. Wow. Nah guys, kita cobain ya. Asin ya guys. Ternyata rasanya asin. Mungkin karena dia dari dasar laut. Hai Bung, kau ini dari kota bodoh mana? Kan dia bikin makanannya itu dari dasar laut, jadi rasanya tuh asin banget. Tapi aku juga nggak ngerti kenapa Plankton bikin menu cuman kayak 2 ini doang. Kalau dibandingin sama Krabby Patty yang mini tadi itu udah kalah jauh guys. Jadi pantas aja Cambaket nggak laku. Kita langsung lanjut aja ke makanan selanjutnya, soalnya yang ini nggak enak. Ini ratingnya 1. Lanjut guys, nggak enak banget abis makan Cambaket. Kita sekarang minum, kita cari minuman. Di sini ada Milky Shake-nya SpongeBob. Ada 2 guys, ada yang milky sama yang nggak milky. Kenapa warnanya putih?
sendiri, soalnya kita disuruh racik sendiri. Soalnya kan kita take away dari bawah laut. Jadi kalau buat di sana nanti nggak enak pas nyampe sini. Jadi untuk menjaga keenakannya, katanya sih kayak gini aja kita buat sendiri di daratan. Kita coba ya guys. Apakah seenak itu? Soalnya SpongeBob sampai kecanduan. Gara-gara SpongeBob kecanduan, dia tuh sampai berbulunya warna hijau gitu guys. Badannya sampai hijau-hijau gitu. Apakah aku akan menjadi hijau seperti SpongeBob? Mari kita buktikan bersama-sama. Let's go. Ini kita buka dulu. Jadi ini cairan pertama. Terus ini tuh dari susu kuda laut ya guys. Susu kuda laut. Kita gabung bersama-sama. Kita buat satu. Let's go guys, kita bikin ya. Wow, hijau, beneran hijau guys. Oke, ini yang pertama. Terus ini milknya. Ini yang ketiga. Aku penasaran kira-kira aku bakal berubah menjadi hijau apa tidak. Kalau udah, sekarang kita kocok. Kocok. Wow, warnanya mirip banget sama yang di filmnya guys tuh. Warnanya beneran hijau. Let's go guys. Apakah aku sudah menjadi hijau? Kayaknya enggak guys, aku nggak bikin hijau. Enak, tapi kayaknya kalau dingin lebih enak deh guys. Ini karena mungkin nggak dingin, udah dibawa jauh dari lautan sampai sini udah nggak dingin, ya udah nggak apa-apa lah guys. Ratingnya 8, lumayan enak dan worth it buat dibeli. Sini ada ingredientsnya juga tuh. Tada! Yang penting made with love ya guys. Lanjut ke makanan selanjutnya. Nah guys, ini kita buat yang kedua ya. Ini rencananya sih mau aku simpen buat bekal. Ini aku simpen aja buat kenang-kenangan dari Bikini Bottom. Ini kita simpen. Tada! Nah guys, kita lanjut ke ini. Ini yang dipakai SpongeBob buat ngeprank Patrick. Kalau kalian inget episodenya, Patrick tuh sampai ngambek sama SpongeBob. Kira-kira isinya apa ya guys? Kita kena prank apa enggak ya? Wow! Jadi ini mirip banget sama yang di SpongeBob. Soalnya di film SpongeBob-nya juga kayak gini. Dia ngeprank Patrick pakai ular-ularan gitu. Terus Patrick yang ngambek gara-gara ini. Lucu sih ya, lucu sih ini. Let's go guys, kita lanjut ke yang selanjutnya. Lanjut guys, di sini aku dapet Kelvin. Ya, hai Kelvin nih guys. Aku nggak ngerti ya, kirain aku cuma dapat makanan, ternyata dapet dia. Apa bisa dimakan ya? Tapi aku nggak tega makan dia. Nah, ini dia guys bentuknya Kelvin. Oh, Kelvin ini ketua ubur-ubur guys, dan bentuknya tuh mirip banget sama Pare ya guys ya. Ini Kelvin mirip Pare ya guys. Ternyata di Bikini Bottom Kelvin itu di Indonesia itu Pare ya guys. Coba kita cobain ya. Mari kita coba Kelvin. Nangis nggak dia? Ternyata Kelvin dari Bikini Bottom rasanya manis, nggak kayak Pare di Indonesia. Tapi manis. Ratingnya rasanya kayak timun, 9/10. Kelvin enak. Kita simpen dulu Kelvinnya, kita taruh di sebelah sini. Lanjut guys, ada pizza. Nah ini yang lucu banget waktu episode SpongeBob sama Squidward, dia tuh nganterin pizza jauh banget sampai dia bete. Dan sekarang kita mau buka pizzanya. Kira-kira pizzanya kayak gimana sih yang mereka anterin sampai berjam-jam? Jauh banget itu ya guys. Kita cobain ya guys. Cedeng. Pizzanya ada beef. Wah, kita cobain kali ya. Tapi ini pizzanya kayak udah agak benyek gitu guys. Mungkin karena dianterin dari Bikini Bottom, saat nyampe daratan udah agak basah. Kita cobain aja ya guys. Aku mau cobain yang ini. Can! Pizzanya mirip banget sama pizza yang ada di bumi. Enak, cuma agak alot gitu. Mungkin karena pengirimannya lama kali ya guys tuh. Ini makanan yang paling normal dari semua makanan yang tadi aku review. Ini ratingnya 10. Enak. Lanjut guys, ini ada cookies dari grandmanya SpongeBob. Nah jadi paling yang SpongeBob suka kalau dia lagi stres, lagi gimana-gimana tuh dia pasti ke rumah grandmanya, neneknya, terus dia makan cookies. Let's go, kita lihat guys kira-kira cookiesnya gimana ya. Ayo guys, kita cobain cookies grandma SpongeBob. Ini kayaknya karena dari lautan ya guys, ini tuh agak alot. Mungkin kalau di laut tuh bentuknya bagus ya, cuma pas sampai ke bumi dia jadi begini alotnya tuh. Nah, tapi kita cobain rasanya ya guys. Kayaknya udah campur air laut deh.
Surprisingly ini enak banget. Padahal bentuknya jelek, tapi enak. Emang grandmanya jago banget masak kayaknya deh. Coklatnya juga banyak, nggak pelit. Makasih ya guys. Grandmanya jatuh. Lanjut guys, di sini ada koral. Wah, jadi tuh ada episode dimana SpongeBob sama Squidward yang nganterin pizza tadi, dia kelaparan, jadi dia tuh makan koral. Nah, mungkin tadi pas dia nganterin ke sini juga dia lapar terus mungutin koral kali ya guys di sana. Kita sekarang mau cobain aja koral dari SpongeBob. Nah, jadi ini bentuk koralnya kayak gini guys. Aku nggak tahu ini bisa dimakan atau enggak, tapi karena SpongeBob bisa, kita tes bisa. Let's go. Rasanya kayak koral guys. Kayak apa ya? Kayak rumput laut tapi keras gitu. Ternyata makanan dari Bikini Bottom pada enak-enak semua guys. Sampai koralnya pun bisa dimakan. Nah. Selanjutnya kita ada coklat yang dari SpongeBob. Tapi karena dia jauh ya, lagi-lagi karena dia nganterinnya jauh sekali, ini akhirnya melewat ya guys. Tapi aku penasaran banget gimana rasa coklat dari Bikini Bottom guys. Kita sobek aja ya guys coklatnya. Tuh kan udah meleot. Nah guys, jadi ini bentuk coklatnya. Dan coklat ini kalau kalian ingat, itu bagian dimana SpongeBob sama Patrick tuh jualan coklat bareng-bareng. Terus tiba-tiba mereka jadi kaya gara-gara jualan coklat ini guys. Kita cobain ya. Rasanya coklatnya mirip kayak di bumi, cuma lebih meleot, mungkin lebih asin juga karena ada pakai air asin ya. Tapi oke lah rasanya untuk penjualan SpongeBob ini. Lanjut guys, di sini ada kelpo. Nah guys, kelpo ini makanan sarapan Bikini Bottom. Ini kayaknya sangat higienis guys, lihat tempatnya. Nah, SpongeBob sampai ke Gary juga suka makan ini guys. Ini kemasannya cantik banget loh, kalian bisa lihat deh. Wow. Nah guys, jadi pertama kita tuang susu kelponya dulu. Kalau udah, sekarang kita mau tuang kelponya. Oh ternyata di belakangnya tuh ada game gitu buat Patrick pulang ke rumah guys. Kayaknya mereka tuh bintang besar ya di Bikini Bottom ya. Sampai kelpo tuh sponsornya dia loh. Sekarang kita buka guys. Wow, isi kelpo lucu banget. Ada bintang laut putih sama ini. Kebanggaan warga Bikini Bottom. Kalau di Indonesia bisa aku bilang ini mirip sama kokokan. Tapi kalau di Bikini Bottom namanya kelpo. Mungkin kalau buat sarapan di Bikini Bottom ini enak banget sih guys. Ratingnya 8. Lanjut guys, ada resep rahasia Krabby Patty. Nah, ini aku penasaran banget karena bertahun-tahun Plankton nggak bisa buka resep rahasia Krabby Patty guys. Jadi kita bakal buka dulu Krabby Patty-nya dan kita buka resep rahasianya. Wow, wala. Krabby Patty dari Bikini Bottom. Kalau di Indonesia ini mirip banget sama burger ya guys nih. Ini ada kejunya, terus di bawahnya banyak acar, ada sayuran sama ada beefnya juga. Coba kita cobain ya. Enak banget. Minusnya agak dingin doang karena dikirimnya jauh, tapi ini rasanya tuh enak banget. Ternyata ini rasanya tuh enak banget. Jadi kita mau langsung lihat kira-kira resep Krabby Patty isinya apa aja guys. Kalau bisa dibuat di bumi, aku bakal langsung buat deh. Kayaknya ini enak banget. Kita buka restoran Krabby Patty aja kali ya guys ya. Kita lihat ya guys resep rahasianya. Secret formula for Krabby Patty. Lihatnya di sini dulu guys. Pertama, ada rotinya. Kedua, dia ada beefnya. Ketiga, membangun cinta dengan 4 cup. Dan di sini ada tomat-tomatan dan yang terakhir ada plankton. 1 bungkus plankton guys. Aku sudah muak. Ternyata selama ini Krabby Patty dibuatnya dari plankton guys. Oh my god, pantesan rasanya enak banget. Tapi kasihan plankton. Kita langsung lanjut aja. Di sini ada yang terakhir. Dan yang terakhir kita ada THR. Wah, ini kalau kalian nonton
nonton di seriesnya SpongeBob ada bagian dia tuh pengen banget ngerjain tugasnya tapi dia cuma bisa nulis THE. Tapi ini diplesetin jadi THR guys. Dan isinya adalah uang dari Tuan Crab. Ini duit dari Tuan Crab dan tulisannya THR. Jadi ini THR dari Tuan Crab guys. Yay! Jadi ini tuh uang yang sama Tuan Crab itu diisolasi di belakangnya itu loh guys. Dan ternyata dia nggak pelit-pelit banget guys. Kita masih dikasih THR nih. Oke guys, jadi ini semua paket dari Bikini Bottom super banyak banget dari Secret Box Patrick. Nah, kalau kalian suka videonya kalian bisa langsung like, comment, dan subscribe. Ini beneran enak-enak banget. Dan sebenarnya ini aku beli semua ya guys. Jadi nggak beneran dari Bikini Bottom. Ini semua beli ada produknya di Indonesia. Jadi kalau kalian mau, kalian bisa lihat ini produk-produknya dan kalian beli sendiri. Bye.